Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq-euq ghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr iqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv-aq, Yorbav-euq garkawv tiq ghaq lof dzawgeuf ma. Yorbav yawhuiq 1-anr nae yawhuiq 42 lafkhoer anr-eu dawqtawv-euq gui nar maqawf-a arlawq, arcaev manr mae. Aerkhawf ni iqnan dzawgeuf mawf-eu garkawv uqdzan ya aer nar, aqduimaf noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-ir-euq tsawrhaq khawf, aqduimaf noeqtmq khar maqpar za mir-a laer noeqdui noeqdui-anr nae jawrluf khawf, aqdui-anr guiqlanq yawshuif shuif laer biflaf nya-eu tiq ghaq jawr mae laer, khoerghaq maqbyav zarzir daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer mae laer yawbae dawq ghaq bifmawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma. Aqduimaf noeqtmq duq jav-eu tsawrhaq ma. Aqduimaf noeqtmq khar za ma arlawq. Aqmeq. Kae aqduimaf Yorbav-euq garkawv tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Yorbav yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 3-anr hawngae, Yorbav aqyawf-euq daefzir lafkhoer aqyawf jav-eu armyav jeq jav-eu nga laer aqduimaf haw kar-eu. Aqyawf-aq zaq 10 ghaq jawr-eu mae arlawq. Aqli shif ghaq, aqbur smr ghaq laer jawr-eu mae. Khoernar, aqyawf jawr-eu jeqzaq mawrnyoq jeq kar deuq armyav jawr nga ngeur nar, yawr 800 mawr jawr-eu mae arlawq. Lawrtawr 300 mawr jawr-eu mae arlawq. Mawrner 500 gu jawr-eu mae arlawq. Mawrner 500 gu nar-aq 100 mawr mae arlawq. Manq tanqlav aqma taef-aer 500 mawr jawr-eu mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, aqyawf-euq gardzaqzaq, aqyawf-euq zaqkhav maqgui jircoer ni jawr-eu mae laer boftaq mae arlawq. Heugar Yorbav yawhuiq 1 yawzaq 1 nae 3 lafkhoer, yawzaq 4-anr nae maeqhu paw par dzawgeuf ghae ngaejawr-aq, aqyawf heumyav myav-aer javluf-eu zaq 10 ghaq jawr-eu, yawr 800 mawr, lawrtawr 300 mawr, mawrner 100 mawr, manq tanqlav 500 mawr, zaqkhav gardzaqzaq heumyav myav-aer jawr-eu tiqnan taef-aer bishir jir-euq mae arlawq. Tiqnan taef-aer bismq-ir jir mae arlawq. Yawbav jawrgar caflar-eu khoermyav ghaq taef-aer bijir yaf-awr nae tiqnan taef-aer smq-ir jir mae arlawq. Zaq khawf tiqnan taef-aer shir jir-euq mae arlawq. Jeqzaq deuq jir tiqnan taef-aer shir jir-euq mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, sharnoeq hawsher, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha-euq zaqdeuq shir jir-eu taqpar aer arlawq. Yawqha-euq jeqzaq deuq shir-eu khawf nuima cawv-eu noeqtmq khar maqpar za, yaerkhof geuf maqawf-a arlawq. Nuima cawv cawv-aer daefluf-eu aryamq keuvle-euq mae arlawq. Khoerlof nuima cawv cawv-aer noeqshaq noeqshaq-aer daefluf-eu aryamq ngae khawf, aqcawq ghawqmya naq gha-eu mae arlawq. Nawr Miqyaer zaq maqngeur lor, nawr Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq maqngeur lor. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu lawr, Miqyaer biflaf taef-a laer maqshir aer aer, ghawqmyani naq gha-eu mae arlawq. Iqnan nymq-mr sarkaq khawf Yawrbav-euq daefzir-anr dur mae. Yeqsur Kali-anr jan-awq laer maeqnar, Yeqsur Kali jan-anr nae khoer shar-awq lawr, khoer janr-awq lawr, nawmaf khoer janr janr ya-awq lawr laer aerlar mae arlawq. Aqdui bae arlawq, yadaq haw-eu deuq siqnya taef-a arlawq. Aqcawq naq gha duidui-eu uqtaf-anr nae, aqcawq aer doer duidui-eu uqtaf-anr nae, aqyawf miqzaq khawf yawf-anr-aer mae arlawq. Miqyaer-euq tsawrmyanr teughaq-anr uqduq taqpar tanq. Miqyaer-euq tsawrmyanr teu hmq-anr bae yaeqbawq saerlu-aer aer-awr nae yawkawr ma-aer shir-awq laer naeq mae arlawq. Yawf miqzaq khawf, Yawrbav aqyawf-anr naq gha-eu deuq-anr maqaer, aqyawf miqzaq-anr maqaer jov-aer naeq nga. Miqyaer nae biflaf-euq taef mae, yawqjeq navluf laer aernaeq mae arlawq. Miqyaer nae biflaf-euq taef-aq, Miqyaer nae yurkhof-aq tiqjeq maqlaeq-a laer khoer aer mae arlawq. Sanqpaq Miqyaer-anr jir iqbax maqtaq arlawq. Aerkhawf aqyawf daefzir lafkhoer-aq, nuima lafkhoer-aq noeqtmq jeq jir lar shaw mae. Maqnav khawf khoernav nav, shaqciq khawf khoernav ciq, tiqjeq maqmr jaq maqkhawf dawr nya, maeqtsoeq khawf maqdm nya. Khaqlaer taef-aer hawq-awr nae daef daef-aer jawr-eu artiv-anr irkeuv-euq mae arlawq. Nishawq ngar taqler-eu dur, sarpaeq ngar taqler-eu dur, paeqyar ngar taqler-eu dur laer noeq khoer-aq, maqnoeq jir coer noeqdui noeqdui lar-awr nae, noeqtmq jeq jir lar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr gar yawshuif shuif laer mrnaeq mae arlawq. Aqduimaf yawnymr nymr dzawgeuf mirnae, aqduimaf noeqtmq khar za-eu garkawv deuq aqter aqduimaf dzawghae lef taef-a arlawq. Khoerbav Yawrbav sanqbof 42 yawzaq 12-anr larkeuv ngae, aqduimaf haw kar-eu. Yawrbav ardanqbae ngae, zaqhaq 10 ghaq jawr-eu mae arlawq. Nymq mr jir zaq 10 ghaq parya khof mae arlawq. Aqmeq. Yawrbav aqyawf ardanqbae yawhuiq tif-anr yawr 7000 mawr jawr-eu mae arlawq. Aerkhawf haeq-eu gar arsaq saqlar ngae, yawr 14000 mawr par jawrlar-euq mae arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr arnav jaceuq paq ghae nga. Lawtaw 3000 mawr jawr-eu mae arlawq, ardanqbae ngae. Aerkhawf nymq-aq 6000 mawr par jawrlar-euq mae. Mawrner 500 gu jawr-eu mae arlawq, ardanqbae ngae. Nymq-aq 1000 gu par jawrlar-euq mae arlawq. 1000 gu nar-aq 2000 mawr byan mae arlawq. Manqtanqlar aqma taef-aer 500 mawr jawr-eu mae arlawq, ardanqbae ngae. Nymq-aq 1000 mawr par jawrlar-euq mae arlawq. Miqyaer guiqlanq arnav jaceuq paq ghae nga. Aqduimaf noeqtmq khar maqza-aer pyeuf-ir-awr nae noeq maqdov-aer pyeuf-ir ngae, aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer laqkhaq caer-eu jeq maqaer, nuisar ya-eu jeq maqaer, Miqyaer-euq sanqsaer dovlar-eu jeq maqaer, bifnya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqduimaf uqduq tanqluf-eu Sanqpaq Miqyaer teughaq-euq tsawrmyanr-eu sanqsaer huiqluf. Yawrbav-euq zaq ardanqbae ngae, zaq 10 ghaq jawr nae, aqli shif ghaq aqbur smr ghaq jawr-eu khoer, mirkhanq khanqlanr nae muiqdzaeq-eu zaq laer aqcawq maqsawr-a. Aerkhawf, Yawrbav yawhuiq 42, yawzaq 12 nae 15 lafkhoer larkeuv ngae, Yawrbav-euq zaqdeuq-aq, mirkhanq khoerkhanq-anr nae muiqdzaeq-eu ghaq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Tiqghaq lof Miqyaer guiqlanq jaceuq kar-eu. Teumirnae aqdui-anr bae ardanqbae ngae biflaf-euq guiqlanq navmaqtser muiq jeq arsaq saqler ngae biflaf mae. Aqdui-anr jawrshar dov-eu jeq biflaf-euq ardanqbae ngae biflaf navmaqtser arsaq saq ngae biflaf-eu jawrshar dov-eu jeq muiqdzaeq mae. Aqdui-anr Miqyaer sheuqghae naeqlaf-euq ardanqbae ngae navmaqtser arsaq saq ngae sheuqghae laf-eu muiqdzaeq mae. Teumirnae aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Aqduimaf noeqtmq khar za-eu tsawrhaq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.